Pernahkah Anda membayangkan satu rimpang dapur yang aromanya khas, rasanya hangat pedas, tapi ternyata menyimpan potensi luar biasa untuk kesehatan tubuh? Banyak orang hanya mengenal lengkuas sebagai bumbu rendang atau gulai. Padahal di balik aroma tajamnya, tersimpan senyawa aktif yang sudah diteliti dalam berbagai penelitian ilmiah. Hari ini kita akan membahas secara lengkap dan mendalam 10 khasiat dan manfaat lengkuas untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami, lengkap dengan kandungannya, cara konsumsi, dosis aman, hingga cara menanamnya sendiri di rumah. Lengkuas memiliki nama ilmiah Alpinia galanga. Tanaman ini termasuk keluarga Zingiberaceae, satu keluarga dengan jahe dan kunyit. Rimpangnya berwarna coklat kemerahan di luar dan putih kekuningan di dalam, dengan aroma segar dan sedikit pedas. Sebelum masuk ke manfaatnya, kita pahami dulu kandungan aktif dalam lengkuas. Lengkuas mengandung berbagai senyawa bioaktif seperti flavonoid, polifenol, saponin, tanin, alkaloid, serta minyak atsiri. Di dalam minyak atsirinya terdapat senyawa penting seperti galangin, alpinin, eugenol, sineol, dan methylcinamide. Selain itu, lengkuas juga mengandung antioksidan alami, vitamin C, serta beberapa mineral seperti zat besi dan magnesium. Kombinasi senyawa inilah yang membuat lengkuas memiliki efek antiinflamasi, antibakteri, anti jamur, antioksidan, bahkan berpotensi sebagai anti kanker, menurut beberapa penelitian laboratorium. Manfaat pertama, meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan flavonoid dan polifenol dalam lengkuas berperan sebagai antioksidan kuat yang membantu melawan radikal bebas. Radikal bebas berlebihan bisa memicu peradangan dan melemahkan sistem imun. Beberapa studi menunjukkan ekstrak Alpinia galanga memiliki aktivitas imunomodulator yang membantu tubuh merespons infeksi dengan lebih baik. Dengan rutin mengonsumsi lengkuas dalam bentuk rebusan atau campuran masakan, tubuh menjadi lebih siap menghadapi serangan virus dan bakteri. Manfaat kedua, membantu meredakan batuk dan gangguan pernapasan. Minyak atsiri seperti sineol dan eugenol memiliki efek ekspektoran dan antiinflamasi. Senyawa ini membantu mengencerkan dahak dan meredakan iritasi saluran napas. Secara tradisional, lengkuas sering direbus bersama jahe dan gula aren untuk membantu meredakan batuk berdahak dan masuk angin. Manfaat ketiga, menjaga kesehatan pencernaan. Lengkuas memiliki efek karminatif, artinya membantu mengurangi gas berlebih di dalam perut. Saponin dan minyak atsiri membantu merangsang produksi enzim pencernaan dan memperlancar proses pencernaan. Dalam pengobatan tradisional, lengkuas digunakan untuk mengatasi kembung, mual, dan nyeri lambung ringan. Beberapa penelitian juga menunjukkan ekstraknya memiliki efek antimikroba terhadap bakteri penyebab gangguan pencernaan. Manfaat keempat, membantu mengatasi peradangan dan nyeri sendi. Galangin sebagai salah satu flavonoid utama dalam lengkuas memiliki sifat antiinflamasi. Studi in vitro menunjukkan bahwa galangin mampu menghambat produksi mediator inflamasi seperti prostaglandin. Inilah yang membuat lengkuas berpotensi membantu meredakan nyeri sendi ringan, pegal linu, dan peradangan otot. Manfaat kelima, berpotensi sebagai anti kanker. Beberapa penelitian laboratorium menunjukkan bahwa ekstrak Alpinia galanga memiliki aktivitas sitotoksik terhadap sel kanker tertentu, seperti sel kanker payudara dan kanker usus besar. Senyawa galangin dan flavonoid lainnya diduga berperan dalam menghambat pertumbuhan sel kanker dan memicu apoptosis atau kematian sel abnormal. Namun perlu diingat, penelitian ini masih pada tahap laboratorium dan bukan pengganti terapi medis. Manfaat keenam, membantu mengontrol kadar gula darah. Beberapa studi awal menunjukkan bahwa ekstrak lengkuas dapat membantu meningkatkan sensitivitas insulin dan menurunkan kadar glukosa darah pada model hewan. Kandungan antioksidannya membantu mengurangi stres oksidatif yang sering terjadi pada penderita diabetes. Manfaat ketujuh, menjaga kesehatan jantung. Antioksidan dalam lengkuas membantu mencegah oksidasi kolesterol LDL yang bisa memicu penyumbatan pembuluh darah.
Selain itu, sifat antiinflamasinya juga berperan dalam menjaga elastisitas pembuluh darah dan mengurangi risiko penyakit kardiovaskular. Manfaat kedelapan, sebagai antibakteri dan anti jamur alami. Minyak atsiri dalam lengkuas terbukti memiliki aktivitas antimikroba terhadap beberapa jenis bakteri seperti Staphylococcus aureus dan Escherichia coli dalam penelitian laboratorium. Ini menjelaskan mengapa secara tradisional lengkuas juga digunakan untuk mengatasi infeksi kulit ringan dan menjaga kebersihan saluran pencernaan. Manfaat kesembilan, membantu meningkatkan stamina dan vitalitas. Secara tradisional, lengkuas sering digunakan dalam ramuan jamu untuk meningkatkan energi. Efek hangat dan sirkulasi darah yang lebih lancar membantu tubuh, terasa lebih segar dan bertenaga. Manfaat ke-10, membantu meredakan mual dan mabuk perjalanan. Efek hangat dan stimulasi ringan pada sistem pencernaan membuat lengkuas membantu mengurangi rasa mual. Ini mirip dengan manfaat jahe, meskipun efeknya lebih ringan. Sekarang kita bahas cara konsumsi dan pengolahannya. Lengkuas bisa digunakan dalam bentuk segar, kering, bubuk, atau ekstrak. Untuk konsumsi sederhana, Anda bisa mengambil sekitar 2-3 ruas lengkuas segar, memarkan, lalu rebus dengan 400 ml air, hingga tersisa sekitar 2 cm. Minum 1 kali sehari. Bisa ditambahkan madu agar rasanya lebih nyaman. Untuk penggunaan dalam masakan, cukup tambahkan 1-2 ruas pada sayur atau sup. Jika menggunakan bubuk lengkuas, takaran umumnya sekitar setengah hingga 1 sendok teh per hari. Oh iya Sobat Sehat, sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop produk lengkuas segar, lengkuas parut, bubuk halus lengkuas, dan bibit lengkuas yang bisa kamu tanam di kebun atau halaman rumah. Caranya kamu bisa klik keranjang lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini, lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke, Sobat Sehat, next kita lanjut bahas dosis konsumsinya ya. Pada orang dewasa sehat, konsumsi rebusan 1 gelas per hari umumnya masih dalam batas aman. Untuk anak usia di atas 7 tahun, dosis bisa setengah dari dosis dewasa, sekitar 100-125 ml rebusan per hari. Untuk lansia, dosis sama dengan dewasa, tetapi sebaiknya dimulai dari setengah gelas terlebih dahulu untuk melihat toleransi tubuh. Penggunaan dalam jumlah wajar sebagai bumbu masakan relatif aman. Namun, ada beberapa perhatian khusus. Bagi penderita gangguan pembekuan darah, sebaiknya berhati-hati karena beberapa senyawa flavonoid dapat mempengaruhi agregasi trombosit. Ibu hamil sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter sebelum mengonsumsi dalam bentuk ekstrak pekat. Sekarang, kita masuk ke cara budidaya lengkuas di rumah. Lengkuas termasuk tanaman yang mudah ditanam di iklim tropis seperti Indonesia. Anda cukup menyiapkan rimpang lengkuas tua yang sehat, potong dengan minimal 1 mata tunas. Tanam di tanah gembur yang kaya bahan organik dengan kedalaman sekitar 5-7 cm. Pastikan lokasi mendapat sinar matahari cukup minimal 4-6 jam sehari. Penyiraman dilakukan secukupnya, jangan sampai tanah terlalu becek. Dalam waktu sekitar 3-4 bulan, tanaman mulai tumbuh subur. Panen biasanya bisa dilakukan setelah 8-10 bulan ketika rimpang sudah cukup besar. Perawatan cukup sederhana. Berikan pupuk kompos setiap 1 hingga 2 bulan. Bersihkan gulma di sekitar tanaman agar nutrisi tidak berebut. Jika ditanam di pot, gunakan pot berdiameter besar agar rimpang bisa berkembang maksimal. Lengkuas bukan sekadar bumbu dapur biasa. Ia adalah tanaman herbal dengan potensi besar untuk kesehatan, mulai dari meningkatkan daya tahan tubuh, menjaga pencernaan, meredakan peradangan, hingga berpotensi sebagai agen anti kanker berdasarkan penelitian awal. Meski demikian, penggunaan tetap harus bijak dan tidak menggantikan pengobatan medis untuk penyakit serius. Dengan memahami kandungan, manfaat, cara konsumsi, dosis yang tepat, serta cara menanamnya sendiri, kita bisa memanfaatkan lengkuas secara optimal sebagai bagian dari gaya hidup sehat alami.
Jika digunakan secara rutin dan seimbang, tanaman sederhana ini bisa menjadi sahabat kesehatan keluarga di rumah. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa, dukung channel ini dengan cara like, share, dan subscribe channel. Health is important. See you on the next video.